Ramchung ramleng in nulepa hawikom dawt vialte hna dam nan um cio hna maw? Uh, tu hrawng cu keimah pumpak rian le khai ruangah khan video ka van tuah kho lo i hi video ka tuah khawh lo karlak zarh hnih zarh thum dengmang chung video ka van tuah kho lo. Hi karlak chungah hin thawngpang a biapi mi mipi nih theih tlak hmuh tlak tampi um i cucu kan hawile dangdang le media dangdang hna zong nih an ṭialmi an chimmi nan rak theih cio ko lai. Ka siaherhmi tampi um nain keimah pumpak ka rian le khai ruangah khan ka van tuah kho lo i le tutan hi cu caan ka van tanh hram i a ruang cu ka siaherh ngaimi pakhat te um caah khan caan ka van tanh hram. I kan chim dingmi cu CDF Hualngo ram le CNO CNDF karlak thil ummi kongkau te kha a si lai i mah kong kan luh hlan te ah nai ah May thla na 14 ah khan thil a cangmi kha a si. Cucu India ralkap nih Tamu i Pahkapha ti local defense force pawl an kah hna i pahra minung pahra an thi timi kongkau kha a theimi zong tampi nan rak um cang men lai. Hi khuaruahhar ngaingai si i tutan India ralkap cawlcangh ning hi zeidah an ruah hnga ti kha biahalnak thinlung chungah khan nganpi a um. A ruang cu Tamu Pakapha pawl kha anmah India ram chungah an va lut i sualnak an va tuah, buainak an va tuah, thil an va fir, zu an va ri, an va aukhuang zong khi a si lo. Ramri ah Assam Rifle pawl India ralkap Assam Rifle pawl an um i mah pawl nih khan amah Tamu leikap kanmah Kawlram leikap ah ka ti le Kawlram leikap ah a ummi khati Tamu pa kha pa pawl kha a lang an hei kah hna i mah an lak ahcun minung pahra bak kha ralkap mipi ralkap pahra bak kha an nunnak a liam. Le cu khuaruahhar ngai si i zei bantuk ruahnak le lungput thlan ngeih hnga ti kha thinlung ahcun biahalnak nganpi a chuak khomi si. NUG nih an thanh ning ahcun hi kong hi India cozah kan chawnh hna i India cozah he ṭha tein biaruahnak khuakhan lairel ṭinak kan nei cuahmah lio ti kha NUG nih an thanhmi cu hmuh khawh si. Le anmah ram chungah an va kal le an va luh i phungning lo an va luh i zu an va din, zu an va ri, sualnak hna an va tuah tu ah khan cun an kah hna zongah khan phundang kha a si. Atu cu anmah ram chung zong an lut lo, anmah an umnak hmun te ah, an ram te ah, kan ram chung te an um ko i mah a bu an hei kahmi hna kha zeitindah India cozah nih lai a rel te lai, biakhiahnak a tuah te lai. Hi kong ah hin dik te le felfai tein biaceih khuakhannak, lairelnak, dantatnak an tuah ding kha NUG nih cun a halmi hna a si India cozah sinah. India cozah hi atu lio ah democracy a si kan ti ko nain a chungah khin mirum pawl, thil ti kho pawl eihmuarnak nganpi a umnak ram a si ve tikah hin tu bantukin India cozah India ralkap nih thil sual palhnak an tuahmi mipi caah ram caah nunnak thap in ral uknak ṭhalo a doh cuahmahmi mipi ralkap a lang in an van kah anmah ram chung in an van kahmi hna hi India cozah nih ṭha tein biakhiahnak le dantatnak a tuah te hnga maw ti hi tulio ahcun kan chawnh ciomi le ruah ciomi kha si. Zei si hmanh ah mah te kha thil theihtlei ngai si caah khan te mah te kha mipi ralkap nih thihlonak an tonmi India ralkap nih thil sual an tuahmi an tuah palhmi cu a si lo hrimhrim an tuah sualmi an ti hrammi si lai ti kha keimah nih cun ka ruah. Zei ruang dah kan ti si ahcun anmah ram chung te a um ve komi anmah hmunhma te ṭha te um ve komi meithal hei kah kha cu tuah sual a si ti lo i tuah palhmi tuah sual palhmi si ti lo i tuah hrammi ti hrammi a si ti kha fiang te khan a lang. Le mah te cu ka si har caah khan karlak te ah khan ka van kan chim dingmi kan van luh tak hlan te ah khan ka van chim ta duhmi si. Okay, tu ahcun CNDF, CNO le CDF Hualngo ram kong kha tlawmpal te kan van lut ta hna lai i CNDF le a fawinak CNDF te ko si lo mu. CNDF le CDF Hualngo ram hi atu lawng hi an buai si lo. Mah hlan zong ah khan an karlak ah. buaibainak tete, i elhngiarnak tete, i hmuhthiam lonak tete voi tampi a rak um cang. I asinain biaceih khuakhannak in thil kha an rak tuah remh, an rak tuah remh peng le atu tiang ah khin kaphnih karlak ah hriamnam hmannak tiang thisen i chuahnak tiang cu a um lo. Le khikhi hruaitu hna lungsaunak le thukpin khuaruah tuaktan khawhnak ruang a si ti khawh si. Le atu hi tutan ah hin May thla ni 18 ni ah khan a cang ṭhanmi kha si. Mah hihi kaphnih chim ning hi ai dang ngai. CNDF lei media pawl nih an van ṭial ning ahcun CNDF lei kha rualremnak lungrualnak um khawhnak hnga ding caah biaceih khuakhannak biaruahnak ngei dingin CDF Hualngo ram chungah Rihkhawdar lei ah an kal hei ti bantuk an kal ruangah an rak an rak kham hna i kei ah kawsei kawsei kei ah an rak kham hna i CDF Hualngo ralkap pawl nih khan kut an thlak hmasa hna caah CNDF lei zong khan thin a hung i kha an buainak si ti kha tahchunnak ah Chinnet hei ti bantuk Vapual au aw hei ti bantuk cun khika lei media kan ti le khika lei media tampi nih khan khan an tial ve ning si. Asinain CDF Hualngo ram lei nih an chim ning le an rel ning cun khi anmah lei media kan ti le cun anmah lei hi ai naih deuhmi media in an chim ning ah khan CNDF hruaitu pawl tu ah an ralkap bawibik Daniel Hrampi le a hawile pawl te a ralkap pawl maka ka Falam laknak Falam lak khawhmi lawmhnak kan tuah lai tiah an rak ra i ralkap tampi he an rak ra i mah khan an rak kham hna an rak kham hna ruangah an thin har i Daniel Hrampi nih kha khan CDF Hualngo ralkap pakhat kha a thong hmasa ti bantuk kha chim kha a si ve hoi. Le zei hi dah biadik si zei hi dah lih si ti hi zapi zaran cu kan buai ko. Le hi kong ah hin Pathian ṭihzahnak le miphun mipi hmaizahnak he biadik hi chim ding si tiah ka ruah. Kannih nih cun biadik hi zei hi deuh hi dah biadik si ti kha kan thleidang kho lo. Kan khi khatlei nih le cutin khatin si ti khatlei nih cutin khatin si an ti. CDF Hualngo lei zong hi ka chawnh hna CNDF lei lam cu ka chawn lo. A ruang cu anmah nih an chimmi an media pawl an ṭialmi kha ka zoh tikah khan mi hi an ruahnak si ti kha cu a fiang. CDF Hualngo ram lei zong ṭuanvo ngeitu pakhat khat ka chawnh hna tik le ca ka kuat hna tikah an chimmi le CNDF lei i media pawl nih an ṭialmi kha van le vawlei bantuk khin ai dang hoi tikah khuazei hi dah biatik deuh si ti hi kan thei kho tawn lo. Mizapi zaran cu biadik le biadik lo karlak ah kan vaivuan lengmang. Hi bantuk tete um tikah hin aho paoh nih hin kan palh zongah kan palh ning tein kan dik zong kan dik ning tein mipi sinah theihternak kan tuah hi a ṭha bikmi si. CBC zongah, CNDF si zongah, CDF Hualngo si zongah, CNA si zongah, CDF dangdang CC si zongah hi bantuk thil pakhat kha buainak pakhat um tikah hin ṭha tein biadik biadik ning tein an palhnak zawn ah cu bantuk cu bantuk cu kan tuah sual kan palh sual ti hi cohlan ngam hi pasal lungput mipuitling hna lungput a si i Pathian ṭihzah pakhat zong si, mipi hmaizahnak pakhat zong si. Atu an van thanhmi chungah hin CDF Hualngo ram nih an thanhmi le CNDF nih an thanh CNDF le media nih an ṭialmi hi ai dan tuk tikah a pahnih cun biadik cu si kho lo. Pakhat khat paoh cu a dik lai i pakhat khat paoh cu a palh ko lai. Kha tikah khan aho deuh nih hin dah mipi an kan hlen? Aho deuh nih hin dah biadik an phuan ti cu hmailei ah thil a lang te lai. Cucaah cun dothlennak a tuahtu ralkap lawng nih dothlennak an tuah kho lo. Hnulei in dirkamhtu mipi kan um herh. A hleice in kanmah Chin miphun Chinram dirhmun kan tuak kan zoh le bang si ah khan cun nunnak thap in hriam a tlaimi hna an biapit i an sunlawi bantukin ramleng in hmun tangka dang in ramchung zong in tha le zaang in neih le chiah in a rak ṭangtu mipi hna zong hi an biapi ve. Tikah mipi hi biadik lo siloah thil dik lo lih an kan theihter dah an kan thanh ding si lo. A si khawh chungin biadik hi an langhter ding si. Ral kahdohnak kong he pehtlai in dah ti lo ahcun hi bantuk buainak kongkau tete maw zeidang dang kongkau tete ahhin cun mipi sin han biadik ṭha tein kan theihter peng hna sulaw ti hi kei ka saduhthah a si peng. Mah hihi atu tiang ahcun a tlin mi um rua lo te Chin Chin miphun hriamtlai phu lakah han mu a tlin mi um rua lo. Le karlak ah cun media kan ti ko lai media zong si pumpak zong an si. Kanmah Hakha Thantlang lei zong si a fawinak cun CC ṭanhtu lei zong si a CB ṭanhtu lei zong si a media hrimhrim hi atu lio hi propaganda media deuh lawng te hi kan sinah pumpak zong pumpak zong kha media khan hei tel chih dih ko si law thawngpang a ṭial khomi media thang zong si lo mah Facebook timeline tiang i ca a ṭial khomi paohpaoh tiang zong khan hi pawl hrimhrim nih hin kan ṭanhmi pawl kan ṭanh ciami pawl hna kha a zei si man amah an chimmi paoh kha a zah a dik in kan ruah i makha amah an chim ning paoh khan ca kan ṭial khatlei kha kan huat hna ruangah khatlei kha kan huat hna ruangah khan an si lo ning tiangin ca kan ṭial ca kan phawtmi zong tampi um. Au ho ka ti lo kan dihlak in. Cu kha bantuk tete si tikah hin zapi zaran hi cu kan vaivuan kan buai. Zei hi dah kan zumh lai, zei hi dah kan hnon lai ti zong hi theihthiam a har ngai ngai cangmi dirhmun ah kan phan e. Le makha cu vum ko sehlaw zei hi dah a dik zei hi dah a dik lo ti kha tutan ah hin a biapi bikin ka char duhmi ka thlur duhmi a si lo e. CDF Hualngo ram le CNDF karlak hi zeitindah a dongh te lai timi kha keimah ka hmuh ning le ka tuak ning kha tutan cu chim ka duhmi khi si. Okay, a an buainak kha cu nai i May thla na 18 tu thla na 18 i an buaimi kha cu zapi kan theih dih cangmi khi si. Mah hlan zong ah an buai pah lengmang. An buai pah lengmang. Le a tlangpi in hika ah hin a tlangpi in van chim ka duhmi cu CDF Hualngo ram nih CDF Hualngo ram ralkap pawl nih hin anmah CNDF an control mi area chungah an hmunhma chungah buainak an tuah. Cu bantuk kha bantuk sualnak an tuah. Cu bantuk cun ṭhatlonak an tuah. Ti bantuk hi atu tiang ahcun ka thei lem rih lo. Ka theih lo zong ka theih lo zong si kho i a um a um a um hraw lo rua a um hraw rua lo dah ti ka ruah. Ka theih lo si ahcun ka ngaithiam te ula. A theimi nih nan um si ahcun comment ah a cu ni kha ni ah cu bantuk hmun ah cu bantuk pe an rak tuah bal cu ti zong kha van chim te ula. Na atu tiang hi keimah ka theih tawk ahcun CNDF nih hin amah CDF Hualngo ram chungah hin a cu bantuk kha bantuk an tuah hi ti ve tuk te hi cu a um pah tawn. Keimah cu caan ka kuatmi hi tam ngai ka hei chim lem lo ka hei ṭial lem lo si. A tam ngai le ka kha biadik zong si kho biadik lo zong si kho sinain chim ceih a tam deuhmi ahcun CNDF nih CDF Hualngo ram chungah hin cu bantuk kha bantuk an tuah timi te khi a tam pah ngai. Le zei si hmanh ah mah kha cu vum ko seh law zei bantuk in dah an karlak ah atu tiang buainak um timi nakin hmailei ah hi hna pahnih hi zeitindah an dongh te lai timi kha ka van chim duhmi cu a si lai. Le an cathanhmi hi van zoh usih law nai i buainak a van chuah hnu May thla ni 18 i buainak a van chuah hnu May thla ni 19 ah May thla ni 19 CN, CNDF CNO nih hitihin ca an van chuah cathanh van chuah. Hika kan hmuh bantukin dan hrampi thar a suah thei a suah thei hlan sung cu a rak um ciami Falam peng ramri sung i khuasami hrinhnam zate i kan suahkeh kan suahkeh sinak cohlang le pompi in kan pengpi sung ramkhel thu le ukhruainak ziangtinkim ah Chin National Organization in ṭuanvo kan la in kan fehpi a si. Falam peng ramri kulh sung i hrinhnam karlak ah lungrual lonak le buainak suakter theitu hmalaknak pawl cu kan pom rem in kan zoh liam hrimhrim lo ding a si tiah thu kan suah a si. E pakhatnak ahcun dan hrampi thar ti kha an van deimi khan si i dan hrampi constitution kan ti lai maw siloah zei bantuk in dah kan ti lai. Atu i ICNCC nih an tuahmi phunghrampi ka a si men lai cu te. Mah phunghrampi an van tuah cuahmah mi a van chuah hlan chung kha cu atu i Falam peng ramri i um ning te hin ummi dihlak hi a chungah ummi miphun ṭengnge le hmunhma pawl kha pehzulh tein makhakha ah khan kan kal lai i CNO nih kha chungah khan uknak kan kalpi lai ti kha a si i le an chim duhmi cu dan hrampi thar phunghrampi thar a chuah hlan cu ti si caah khan a chuah in cun atu i an kal ning si loin phundang deuh in maw ramri kha ai thleng kho ai thleng khomi zong si cun khua le ram khi ukhruai ning tete hna zong kha mu ai thleng kho khomi si. Asinain cu kanmah ka ruahnak lawng si. A ruang cu a khika an dan hrampi thar a chuah hlan chung ti si caah khan a chuah hnu ahcun atu ning in si loin zeimaw tiin ramri kha ai thleng dong khomi si ti kha keimah kai fian ning si. Ai thleng dong lo zong si kho. Le mah kha cu vum ko seh law a zate dihlak in CNO nih CNO nih zeitindah an ti CNO nih uknak kha uk amah chung kha chung i ramkhel le uknak kha CNO nih ṭuanvo kan lak i cucu kan kalpi ti kha an van ṭialmi si. Cun mah Falam peng chung i ummi miphun pawl pakhat le pakhat peng ummi i lungrual lonak a chuahter khotu cawlcanghnak le cawlcanghnak vialte cu kan zoh menmen lai lo ti kha an van chuah chih. Le mah hihi an cathanh chuahmi hi ka ruah tikah hin a si kho maw si kho lo ti kha thinlung chungah khan bia-elnak a um. Le anih hi anih kha buainak a van chuah i May thla ni 19 ah cathanh khan van chuahmi si cu mu. Cathanh an van chuahmi si i CDF Hualngo nih an van thanhmi kha hika han van zoh ve ta hmanh usih law. CDF Hualngo nih khan May thla ni 19 bak ah khan an van chuah ve. Annih kha Mizo holh le Kawl holh an van chuah i hika Mizo a pakhatnak ah pakhatnak ah cun Chimpi kong si, Chimpi a sui ah dun pau in to to hlai poi si. Mah chisi chung ai telmi hriamtlai phu, hriamtlai phu 19 chungah HPO le CDF Hualngo ram cu Chin Chinland Constitution 2023 ning in sermi local local government maw tualchung cozah pakhat a si. Le hika zawn ah hin a dang pahnihnak ah Hualngo Hualngo ram hmunhma cu Hualngo ram data di Chimpi Chinland Phoisi pung che te kan dara takhu a phit au chau yi yan te ya mia pho song che se. Hualngo ram hmunhma cu khati Chinland Chinland Constitution ningin tualchung uknak tualchung uknak kan kalpi cang i mah hlan i ralkap uknak ralkap uknak chan khat hnu chan khat ralkap uknak a rak ummi pawl nih an rak khiahmi ramri kha an rak khiahmi ramri ning ah ramri ah khan ramri kan cohlang lo mah ramri kha a khan kan cu kan um lo ti kha an chim duhmi si. A fawinak cun mah hlan ah Hualngo ram cu mah hlan cozah ralkap ralkap cozah vialte nih Hualngo ram cu Falam myone chungah ramri kha an chiahmi si. Na atu i Hual CDF Hualngo nam van thanh ning a si ahcun mah ralkap na ramri an rak tuahmi chungah kan um ti lo kan i tel lo an ti caah khan kan cu Falam peng Falam myone timi kha kan si ti lo ti kha an chim duhnak si lai ti khan keimah kai fian ning si. Pahnihnak, Hualngo ram ah pathumnak, Hualngo ram data a dun han pinge yi chiam ma yi kana ti ti wan som mu pele si to NGO phoi si mia pe se popular chong mia se yung se khame Hualngo data an se ma Hualngo ram hmunhma chunga a ummi mi bawmchanhnak rian a ṭuanmi kan ti la cu ti fimcawnnak lei, ngandamnak lei, thil dangdang zong ah khan rian a ṭuanmi NGO an si ah, cun pumpak siang an si ah, cun sizung sekhan hei ti bantuk an si ah khan amah Hualngo ram tualchung cozah, tualchung cozah i hnatlaknak le siannak tel loin rian zeihmanh nan ṭuan kho lo ti kha pathumnak ah an thanh. Palinak ah Hualngo dek Hualngo dek an dar asuya thingchon ni me na mi di. Cun Hualngo ram chungah khan mah Hualngo tualchung cozah nawlpiaknak le siannak tel loin zei bantuk hriamtlai phu hmanh nan lut in nan chuak kho lo ti kha an van thanh ṭhan. Panganak ah cun Tualchung cozah rianṭuannak pawl hnahnawhnak a pemi zei rel lonak nautatnak in cawlcanghnak a tuahtu pawl kha zei bantuk cawlcanghnak hmanh kha kan cohlang kho lo ti kha panganak an thanh. Paruknak ah Hualngo ram de a duan na lumiu Hualngo ram chungah hin Hualngo ram chungah hin miphun buainak pakhat le pakhat buainak a chuahter khotu ding chuahter khotu ding a simi thawngpang dik lo siseh cun cawlcanghnak vialte i zuamnak vialte ti bantuk kha siseh law kan cohlang hrim lo tiah. A pasarihnak ah mah kan thanhmi pawl hi a zul lomi an um si ahcun hmual ngei tein dantatnak kan tuah lai ti kha CDF Hualngo ram nih khan an van thanh ve. Cucaah cun CNO le CNDF nih an van thanhmi le CDF Hualngo ram nih an van thanhmi hi ai ai ralkah bakmi kha si cang. CNO nih cun kha hlan i cozah nih a rak khiah ciami ramri ning khan ramri chung a rak ummi hmunhma le miphun vialte kha miphun vialte pehtlai in ramkhel le ukhruainak vialte CNO nih ṭuanvo kan lak an. CDF Hualngo ram nih kan nih CDF Hualngo ram cu mah hlan i cozah nih a rak khiahmi ralkap cozah a rak khiahmi ramri ah khan kan i cu kan um ti lo. A fawinak cu Falam peng chungah kan i tel ti lo. Cucaah cun kanmah tein uknak kan tuah cang. Hna kan hnawh hlah u. Kan ram chung nan duh paoh in kanmah hnatlaknak tel lo rian rak ṭuan hlah u, rak cawlcang hlah u ti kha an van thanh ve tikah hi hna pahnih karlak hi zei khi fawi tein a dai kho ding le fawi tein a dih kho dingmi thil a si rua lo tiah ka ruah. Hihi cu cabuai cungah biaruahnak ṭha te ngaih i ṭha te ngaih i lungsau tein khuakhan lairelnak ngeih dingmi si. Le CDF Hualngo ram nih cun fawinak kan chim si ahcun Hualngo myone kha an khelmi si ko. Hualngo myone an khelmi si cucu CNO CNDF nih Falam myone chungin Hualngo myone a dang tein a chuah ṭhan ding kha an duh bak ve lo. Cucaah cun hi hna pahnih karlak hi zeitindah a daih khawh hnga, ai rem khawh hnga timi kha thinlung chung ruahnak. Atu ningin pakhat le pakhat nang maw kei maw kan i ti sia an i ti sia khan cun hmailei cun meithal puahnak tiang thisen chuahnak tiang a thil a cang khomi dirhmun kha si. Chin miphun hi CDF Mara le MDF an i rem lo kan ti lo cu te an i ral. ZRA le PDF Zoland PDA na ral. CB le CC na ral. Ai ralmi lawng te kan si tu a poi ngai. Atu ah CNDF le Hualngo an ral hoi. Kan miphun hi dothlennak a dih hnu zong ah hin Lumyuyi piahtana timi miphun buainak he saupi kan i buaipi rih dingmi a si. Kan i buaipi rih dingmi issue nganpi pakhat si. Miphun buainak Lumyuyi piahtana timi hi kanmah Chin miphun ah hin fakpi in hmunhma a khuar cangmi si. Sian khi kan zoh si ahcun hriamtlai phu khi an um cio ve. An tampi pakhat le pakhat an kap, an that, an buai. Sen annih khi an khelmi ai dang. An khelmi ai dang. Annih cu kupan au chauh khuinya deta atu i wah pawl wah hei ti bantuk la tu MNDAA hei ti bantuk i an hmuhmi an hmuhmi level kan ti la cu mah level khi annih khi an khel deuhmi si. Kannih cu Chin miphun cu kan van i ṭhen tikah myone an khan kan khi myone in khan myone kha kan khel kan ti la cu. Tahchunhnak ah khin Thantlang peng ah ram va ṭha sehlaw CDF Zophei nih Zophei myone, CDF Mara nih Mara myone, Senthang nih Senthang myone, Kha bantuk hin thil khi kan khel deuhmi khi si ko. Falam peng ahcun tu kan ti bantukin CDF Hualngo nih Hualngo Myo nih kan khelmi khi ai dang. Le kannih hi fawi tein a dai kho dingmi dirhmun kan si lo. Dothlennak a dih hnu ah hin miphun buainak hi tampi a kal rih dingmi dirhmun si le. Hi kong ah hin ṭuanvo ngeitu hna nih hin lungsau tein an tawlrel lo si ahcun hi nakin a fak deuhmi buainak a chuak khomi a si ti hi keimah ka hmuh ning si. Le atu cathanh an chuah hnawh ning zoh tikah hin an thanh cathanh an chuah hnawh ning zoh tikah hin a herh ahcun a herh ahcun meithal puah an ngamh ti kha a fiang. CNDF lei nih siseh, CDF Hualngoram nih siseh law a herh ahcun meithal kan puah lai ti kha a si. A fawinak cun an i timhmi kha hnu kan kir lo, hnu kan kir lai lo, kan i ṭhulh lai lo, kan i ngol lai lo. A herh ahcun kan nunnak tiang a liam lai, thisen tiang kan i chuah lai ti kha cathanh an chuah hnawhmi chungah an ṭial lo nain hihi an thinlung chungah a ummi si lai ti kha an cathanh chuahmi zoh tikah keimah kai fian ning si. Le hi zawn te ah hin thil pakhat keimah ka thinlung chung ummi cu hitin van chim ning law CNDF CNO nih hin khua fakpi an ruah dingmi pakhat cu CNA nih hin zeihmanh an kan rel lo. An kan namneh. Naite ah a chuakmi a dirmi an si ti bantuk khan an kan ti. Cu ruangah khati a fawinak kan chim si ahcun CNF, CNF CNA kha Chin Chin zeitindah ti cu Chin ana Chin Sinit ti kha a cheukhat lawang nih cun an ti lengmang cu mu. E kha bantuk an ti lengmang an ti lengmang e. A ngaingai kan ti si ahcun Chinram ah hin Chin miphun a hriamtlai phu pakhat lawng um seh, ralkap pakhat lawng um seh ti aho paoh nih kan duh cio mi si. Asinain kan duhmi kha si ti loin pengtlang kip ah CDF an dir cang hna. CNDF lila zong cu cu chung ah an i tel tikah a sih ku a sih ṭaya a tain le khamba ti kha timi bia kha a um. Thil kha a sining tein kan cohlan thiam hau. Tahchunhnak ah Falam peng chungah CDF Hualngo ram a dir, CDF Zangiat ram te hna a dir cu an duhmi cu a si lai lo nain anmah nih khan thim no choice thim khawhmi kha an ngei lo. A fawinak kan thim si ahcun. Dir hlah seh ti cu an duh ko lai na khan dir lo ding khan dir maw na duh dir lo na duh ti kha an i thim khawhmi si lo. Will timi duhnak cu an ngei kho na nain choice kha an nei kho lo, an i thim kho lo. Cucaah cun an duh lo bu in CDF Hualngo ram a dir, CDF Zangiat a dir, Ngawn a dir. Kei chim duhmi cu kha an duh lo bu in a dirmi kha Nan dir hrimhrim, nan dir ding si lo. Cutin ne khatin ne ti i an ti hna si ah khan cun a ngah ve lo. Anmah nak a tlawm deuhmi, a hme deuhmi an si hmanh ah khati i tinak cun meithal i puah hnawh kha a ngamh deuh veve mi an si tikah khan a sih ku a sih ṭaya le kham a sih ku a sih ṭaya a ṭain le kham ba Thil a simi kha a sining tein CNDF nih a cohlan lo i cutin khatin kan ti lai khatin anmah duhnak lawng an zoh i anmah duhning lawng an kalpi si ah khan cun an karlak he thisen chuahnak kha um hrim lai hmailei ah cun mu. Kha bantuk kha si ko amah zong CNDF zong nih CB pawl zong nih CNF CNA nih zeihmanh in kan rel lo kan duhmi ah anmah duhnak lawng an kal an ti caah anmah te kha an dirmi si cu. Kha bantuk in anmah chung lila ah kan i thil a va um chinmi kha anmah duhnak lawng kalpi an timh ve lila si ah khan cun a dik hnga maw ti kha ka thinlung chungah cun. Le zei si hmanh ah a dir cang ko caah khan CDF pawl zong an dir cang ko caah a zeiti hmanh ti awk ṭha ti lo. Mipi nih khan kan dirkamh hna tha kan pek tho kha a hau. Kha bantuk in Falam peng chung zong ah CDF Hualngo an dir cang caah khan CNDF nih nanmah duhnak cu zeihmanh si lo kanmah duhnak kan kal lai kan ti ning kan kal lai timi he an kalpi si ah khan cun atu nak an buai chinchin lai i asinain a zei si hmanh ah nang zeitindah na duh kei zeitindah ka duh zei bantuk hi dah kan tuah remh khawh lai zeitindah kan ceih khawh lai ti bantuk lungsau tein bia an ruah tu ahcun hmailei ah a ṭha khomi si. Falam myone lawng zong in um khomi si ko. Hualngo myone zong Hualngo myone tiang theng a va chuah lo zong ah te ṭha deuh tein biaruah khawhnak ngeih khawhmi dirhmun si ko ti kha keimah nih cun ka hmuh. Asinain atu tiang ah khan cun CDF Hualngo ram nih khin Hualngo myone khi an khel bakmi si tikah khi tiang a chuah khawhnak ding khi an zuam an zuam ṭheo lai tiah zumhnak le ruahnak ka ngei. Le zei si hmanh ah mah vial cu an cathanh chuahmi ka van zoh tikah khan ka thinlung chung ummi kha si i mah vial cu ka hmuh ning ka van chim khawhmi siseh law hi bantuk thil buainak a chuak cangmi le bu ai ṭhen cangmi karlak ah remh hi i rem ṭhan timi hi a har bikmi si lai. Vawlei cungah cu a har bikmi si. Khrihfabu zong Khrihfabu zong ai ṭhen cang hnu hnu ahcun van i fonh ṭhan a har taktak. Ai ṭhen cangmi i fonh ṭhan dingin i zuamnak in i ṭhen buin zeitindah rem tein kan kal khawh lai ti kha biaceih khuakhan kha a biapi deuhmi si tiah ka ruah. E kha bantuk khan Falam peng chung zong ah hin ai ṭhen cangmi pawl hi i fonh ṭhan ding le nannih kha rawk u, nannih kha um ti hlah u ti bantuk nakin ai ṭhen cangmi tu hi zeitindah kan kalṭi khawh lai, zeitindah khua kan khan lai, kan relṭi khawh lai ti kha tuaktan tu kha a biapi deuhmi si ko rua ti khan keimah ka hmuh ning si. Okay, mah vial cu tutan i kan chim khawhmi cu si law video dang hna ton ṭhan khawh kan i zuam hna lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Na hmuh ning le na ruah ning kha comment ah zalong tein rak ṭial ve ding ah khan van sawm kan duh ko.